Someone. Elephant. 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 Smile. No. Smile, elephant. O sige, elephant. No. Hippo. No, hippo. Ano? Wolf. Ow. Panda. Panda. Ano? I'm a shark. Hammerhead shark. Gusto mo mag-play? Play lang tayo dyan. Play! Let's play! Let's play pala ha. Car wash. Hello. The garbage truck? Alon. Sige na. Sige na. Mag-play lang. Wow. Superman yan eh. Ay, pwede naman yata mag-wash lang. Sige, seatbelt. Para ano? Suot. Sige, go. Kasi pag kumain ka, black mo yung hair mo. Uy, wow! North Africa. Ano pala magiging outcome ng haircut na please? Ito pala. Ay, barbers ma'am. Ayan o. Hindi naman po nang magtakas. Ikaw daw dapat, sabi ni Mama. Bakit? Anong pamahiin yun? Kumain. May pamahiin bang ganun? Yan ang gumana yung ano set. Yung kapugian. Dapat lang. Parang semi-kalbo na yan eh. So, I will do the honors. Ay, wag na nga. Sayang. Ay, nakakatakot ka. Nakakaiyak. Nakakaiyak. Wala nang black. Sabi ko na eh. Baka magkalaseset. Wala. Sorry. Tika mo. Ayan. Ay, may pilot ba kayo kung magtatago ng hair niya? Kami maglalagay niyan doon. Sorry yan. Black songs ba yan? Ano yung dinosaur? Mga pogi na. Uy, tama! Raptor? Wala nang kami. Wala nang kate. Iba na itsura. Wala nang kate. Wala nang Asa na yung scorpions? Ano big yun? Hey, daddy. Push mo si T-Rex. Push mo si T-Rex. Ayan. Para... Kamot si T-Rex. Sige, kamot si T-Rex. Hindi pinansin yung toy. Lalak si baby. Maninibago na ako sa itsura niya. Ang likot. Kawawa
High five kay ate. Tingin ka doon, mami. Car wash. Car wash time. Ang pogi. Nakakapanibago yung itsura. Ano na, wala ka nang hahawiin. Pogi. Pogi. High five. Ano? Wala na sa mood. Let's go na, eat na tayo. Halika na. Let's go na. Ay, nagbayad ka na to? Ako, nagbayad na ako. Nasa kanila yung resibo. Sleepy na. Thank you sa first cut. Ang ganda ng hair niya. Go, go! See you later! See you later. Meron. Alon! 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 Look at Trevor. Tingin ka doon. Look at kasi daw! Nakita niyo? Yes! Bako na! Hello! Asan ang book nito? Andyan po, nakatago. This way, this way. This way! Kiss! Kiss na! Kiss! Wala! Kiss! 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 Alon na! Kiss! Alon! Kiss! Alon na! Kiss me! Hindi naman! Hindi pa kayo nakapagsimba. Pasay? Adi, nag-activity lang ngayon. Pag wala nila, maya-maya nagsikat. Happy birthday, Alon! Happy birthday, Alon! Happy birthday, Alon! Sige, sige. Sabi niya sa araw. Alon! Alon! Sit down. Nope, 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 nope. Alon! Sit down. No, sit down. No, sit This down. is not first. Yay. I'm voting. O yun. Smile! Smile mo na, smile na! Dali! Alon! Alon! Smile! Smile, oh! Punta kay Nana! Dali! Palo. Palo! Palo. Palo si Kasi! Palo! Bitayin mo si Kasi dito. Alon! What's this? What's this? Tingin? Tingin? Huwag mo sirain! Huwag mo sirain! Uy! Allah! Stilan ka! Bata ka! No! Alon! Alon! You know, ganda nga yun, no, yung certificate mo. O, di ba? Patingin? Cute, oh, yung before. Tapos, after, the same day yan. Ay, hindi pala. So, yung here. Para may remembrance siya. First haircut. Thank you. Cuts for Tats. Is it Tats? Tama ba? Oo. Galing.
Dinosaurs kasi yun yung favorite niya ngayon. Okay din. Frame natin ito mamaya. Lagay natin somewhere there. Anong size yun? Bugyo. Tingin. Mahaba na ulit. Mukhang babalik na ulit tayo doon. Bye-bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye ka na. Thank you. Thank you ka. Thank you. Thank you ka na. Thank you. Bye-bye. Oh, bye-bye! T-Rex. T-Rex. Sabi na eh. T-Rex. Oh.